Funda Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz benim horlama hastamsınız, protez hastamsınız daha doğrusu. Yaklaşık olarak bir aydan beri protezi kullanıyorsunuz. Evet, Şimdi ben böyle hastalar geldiği zaman videolar çekmeye özen gösteriyorum. Çünkü bazı hastaların gerçekten çok farklı hikayeleri var. Siz bana geldiğinizde şunu söylemiştiniz, sürekli uyuyordunuz. Evet. Hatta çocuğunuzu emzirirken 2 defa elinizden düşürmüştünüz. Düşürdüm. Hatta buraya gelirken arabadan çıkarken de ayakta uykuya dalıp kafanızı vurmuştunuz. Evet, doğru. Şimdi ben öncelikle şunu anlamak istiyorum. Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bir de siz kendinizi anlatır mısınız? Hep uyku hali, sinirlilik, gerginlik, kitap okumama. Yani çok kitap okumayı istiyordum, okuyamıyordum. Çocuğuma bir kitap okuyamıyordum. Uyuyakalıyordun sürekli. Uyuyakalıyordum, sürekli uyku halinde. Yani bir arkadaşların ortamında toplanamıyordum hocam çünkü sürekli uyuyordum. Evet. Evden dışarı çıkamadım yani. Peki bunun için ne gibi çözümler aradınız? Sonra bize nasıl geldiniz? Bunu anlatır mısınız? Hastanede, normal devlet hastanesinde bir cerrahi maske önerdiler. Hı hı. Ama ben kullanamam çünkü çok sesli, Evet. kablolu. Hı hı. Kendimden korktuğum için. Evet. Sonra YouTube'dan size ulaştım hocam, Evet. araştırdım ve sizinle tanıştım. Biz size yaptık. Peki neler değişti hayatınızdan? Çok şey değişti. Mesela? Yani çocuğuma kitap okuyorum, bebeğime daha çok ilgileniyorum çünkü dinlenik kalkıyorum. Evet. Dinlenmeden kalkınca uyku oluyordu, şimdi uyku halim yok. Evet. Nefes, çok güzel nefes alıyorum. Gerçekten çok şey değişti hayatımda, yani kilo vermem kolaylaştı. Evet. Belki biraz daha içseniz daha da hızlı Evet. verebileceksiniz. Peki eşiniz ne diyor? Memnun Eşim mu? de memnun, Evet. rahat uyuyor, Evet. rahat bir uyku çekiyor. Yani benim yanımda çok huzursuzdu. Anladım. İyi yani. Güzel. O zaman şu anda her şey yolunda gidiyor. Evet hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok- Artık bir ben sonraki size kontrolde teşekkür görüşmek üzere. ederim. Sağ Sağ olun. olun. Sağ olun.